Apo, nagadu met ta inalamo. Okay, i-take out ko ta maysa. Alangan met nga. Apo, di mo. Di mo bala kanem ngamin ti inom asan to. Wait. Di naman na. Brigana. Medyo, kuan. Umadu ti taon. Duman ni rugian siguro ti kuaten. Siyempre, gulgul lang. Baka sabali met ti kua, daaw. Kayo pamain, damay. Ay, diretso ka. Eh, sabali met kayo. Ano, cater no garbo? Ala, ket makitam lang ngarud nga adda tugtugaw kada, adda teltel na da lamlamisa. Ah, semi-cater, semi-cater one. Cater. Ay, cater, eh. Na. Di pa rin nagbaka? Isu ket ti sabali aging pila. Adda kami, yes, one. Pila. Pila today. Pila na. Kasla ka lang, mama. Kape, kape ka lang, kape. Mama, pila ya. Sige, ito, kababain. Ay, pila ya. Pila ka, oh. Eh, bang di na marami. Medyo pala. No rice. Ilan yan? Eh. Ano? One, two, three, four. Ah, so dahil lang na maiganan. Oh. Wow. Apo, nagadu met ta inalamo. Okay, i-take out ko ta maysa. Alangan met nga. Apo, di mo. Di na bala kanem ngamin ti inom asan to. Wait. No rice latta. Apay, awan rice mo, agres ka to, di ba, Graham? Dahil naka, Ano, si beef stick da. Si beef stick na met, laman. Lokning. Ito natin. Ito na, makisangot ito na ni Mas. Oh, ito bing na, ito bing na. Ay, tara, dulos mo. Dati na, dulos ko. Ay, tara, dulos mo. Tira mo na. Brigana. Di nga daw, mabalo kita. Ate, yung asa ka ninyo. Ito na eh. Lagi dito eh, kit awan. Sayang. O, manen, nainmun unaman ni Minta Red Horse nyo. Taro, dada pa eh. Susun, ah, doon eh.